Al escuchar los changuitos estaban colgaban por los árboles rápidamente. De repente, un tigre se escuchaba. Un tigre se escuchaba. ¿No sabe cómo hace un tigre? Un tigre hace: Pedro, qué gusto de verte. De repente, un tigre se escuchaba. Está cerrado, compres candado. De frente llegábamos a la ciudad, los carros pasaban de un lado para otro. Uno pitaba. ¡Ay, viva Zapata! ¡Viva Zapata! Sí. De repente, de frente venía una patrulla. Por atrás una ambulancia. De este lado los bomberos. De este lado el camión del gas. Sí sabe. De repente se escuchaba una canción de Vicente Fernández. La de Gabriela. Solo queda 1.000.000 de primaveras. A ver si quién la canta. Vicente Fernández. Bueno. No, mejor como cantaba bien veo mejor una de Gloria Trevi. ¿No sabes de Gloria Trevi? De Paquita, la del barrio. Marimar. Vamos a hablar de la canta Paquita, la del barrio. Esa es María, la del Y barrio. me saludas a la tuya. No, de repente la niña le ayudaba a su papá a contestar unas preguntas. Le ayudaba a su papá a contestar unas preguntas. ¡Órale!